Hello, nabonun jan pha. Tuni iga kihoulim khom ding uva kadei chu, jan hi dung a chun Meitei te thuseina khat hi ahung viral in na. Chupen chu iga sei ding chu video hi alui ham ahilou le athah ham vang chu kahepon, hijongle, WhatsApp dunga ahung jih chun kei jong chun chupen chu, athusei nau chu neokhat, video hi chom hung chom ding hi na jeh chu, athuseina khu asao pon, hijeh chun chomcha khat a khan ikihoulim diu hin tin, ipi le video chu ana pan u tiuvin, ana veu tiuvin na, ipi asei ham chu chu, ana ngai u tiuve. Ipi hile tuhin video chu ana veu tiuvin, ana pan pai tau te. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯄꯥꯕ꯭ꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥꯅ, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯀꯥꯟ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯣꯡꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦꯅ ꯀꯣꯏꯀꯧ ꯀꯧꯕ ꯌꯨꯇꯨꯕꯇ, ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ, ꯏꯟꯁꯇꯥꯒ꯭ꯔꯥꯝꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯇꯧꯁꯟꯅꯔꯝꯃꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ KNA-ꯒꯤ PS Haokip, he himself Myanmar born ꯅꯤ, ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ only ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ZRA-ꯒꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯄꯝ ꯒꯨꯏꯇꯦꯗ ꯅꯠꯇꯅ, PS Haokip ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ KNO-ꯒꯤ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯍꯃ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯗ ꯕꯦꯡꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯒ, ꯃꯗꯒꯤ ꯕꯦꯡꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯕ ꯁꯥꯕꯅꯤ꯫ They are not original indigenous. Indigenous ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒꯤ, ꯃꯥꯔꯒꯤ, ꯑꯗꯒꯤ ꯋꯥꯏꯐꯩꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯅ, ꯈꯠꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯣꯏꯒ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ who is enemy, who is friend ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯏ ꯐꯣꯔꯦꯅꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯜꯔꯦꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯟꯀ꯭ꯋꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯤꯒꯠꯄ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯒꯠꯍꯜꯂꯒ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯝꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ Foreign Tua chun athusei nau chu ina ngaisuh tauvin na. Ahe ho chun nahet jeng ding ahiuvin, ahelou chun kihelou jeng ahin na. Chijeh a chu gahelou ho dinga hi kaga seilhah nom ahin na. Video hi ni tabang kaga sei ing katin. Khat jong chu, ipi ham, Biren Singh thusei na ho chu ga sei ing katin na. Chu thu jong chu ga sei ing katin. Ipi le amasapen in laiya pa, sei hi Meitei pa, rapist ho, rapist pa thusei hi ga sei u tiuvin na. Aman aseina hin, keiho hi kagenthei mama tauvin, thinglhang langa koma chun jat jat ahilou le Instagram dunga jong hi, ipi ham, kithopina thei dingin thil ho hi ahung kisei jin, khatvei hung pot un eiti jiuvin ahile kahung pot phat na hin, khonga ho hung pot un kihou ute tiuvin ahile, tua kahung pot phat na hin koimacha kimu tapon, koimacha khutlhang ding akimu tapon, tuhin hoilama gei gam hitam amaho chu, kagenthei mama tauvin hijeh chun neipanpiuvin, mipi ho anga kahung tao ahi e, ati hin na lai Meitei pa hin. Umdan hi amaho hi ga kisei mai le. Hiche hi video lui ham, video thah ham vang kahelou hin. Amaho hi genthei mama kisau hitan, kiban le ipi ham amaho hi, donation dung ho a hi umdan hi api gun hi din in la, ama hin thinglhang langa kom vang chu, eikouvin ti hin na seidan hi. Eikouvin kahung potdoh uvin ahile tuhin kimupi ding koimacha um tapon. Tu eina kou ho chu hoilam gei gam hitauvem na. Amaho hoilama um hitauvem, tua hibang kigenthei. Neh ding chah ding jong, hoitah in, neh ding chah ding jong kanei tapouve, hoiya gei hitauvem tia hi asei ahin na. Tabang chu hin amaho hi, ga kiti mai le genthei mama hitauvin, ipi kisei jongle, amaho hi ga kiti mai le, itabang in genthei jongle, eiho ikipa diu hi na jeh chu, amaho hi, agenthei lai seh vang chu kei chu kakipa jeng hi Meitei bosan ho hi na. Amaho bosan genthei jeh a, genthei jeh a eijong, ipi ham, lhasetna thu kaseina ding lampi um le. Kei chu Meitei te thi tam lai seh a kakipa jeng, amaho mi 100 200 thi jongle, kakipa cheh nalai ding na. Hijongle mi thi tam mana chu kei chun ipi ham, ahilou lou thil kaga bol ding hipon. Kalungthim ahilou le, ipi ti ding ham, kalungsung hi kipah ji hin achi jeh a chu, amaho genthei lai seuva hi kei jong hi kakipah in, chuban la Biren Singh thuseina chu gasei kit ngal in katin na. Biren Singh in asei kit na hi. Chi hi, ikhat ho hi, refugee ho hi, akiti ho hi, tua PS Haokip khu ahouna hi, na PS Haokip jong hi ni, ama jong hi Myanmar a kona hung gal hung jam ahin, chuphat na ama hi Nagaland a bank a ana atong in, chuphat in bank a pat in lang hi Manipur lang hung in, Manipur lang ahung a pat a hi ama hin gal ahin bol hi, amaho hi refugee dihtah ahiuve, tia asei hi na Biren Singh hin. Chuban le aman ipi ham tua, khat pa, apha poi sopi ho, ipi tia Paite ho apha poi, ZRA lamkai pa, ama jong hi Burma mi mong mong ahin, ama hi, ZRA lamkai khat jong hi, amaho jeh a hi gal hi um ahin, amaho hi hoitah vetsuina kinei ding ahi, amaho chung thu hi kitan ding ahi, amaho hi, ipi ham ikhat, government langa India government a kipelut ding ahiuve, amaho hi, India mi ahipoi tia hi sei ding, tia hi Biren Singh tildup pa hin asei hi na. Biren Singh tildup pa ga kisei mai le, ama hi tuchan a ama lunghol hi um jing nalai diu ham jong kahepoi na. Amaho, ama lunghol jing nalai ho vang chu, uicha tabang ahiuvin na. Min aman tha ding, Kuki chate jouse tha chai ding, tha chimit ding tia plan agon ho jouse hi, afail nunga ama hi, ama lunghol ahilou le Biren Singh government eiho Kuki len a hi ama thu ichesah nalai diu ham na. Ama thuneina ding aum talou, ahivanga eihon ama ikichat u, ama ikichatna jal uva chu tua pahcha lei bol ho nasan khu iga kham, ipi ham iga vatpi ji got nalai uvin na. Biren Singh thu tutin chan dia ipi dinga ilah nalai ham chi lungdon umtah khat ahin na. Kei kalungdong ahin, hijeh chun Biren hi ikichat jing lai seuva hi. Ama hi nop nop dan a ibol jing ni. Ama thuneina ding jong um talou. Chuban le ama lungholna ding jong um talou. Ama Biren Singh chapakap, lungholna ding ngaito top tapou te. Ama ipi dinga ikichat u ham na. Ama ho Pathen hisah u ham. Ama iti dan a tuchan a Biren Singh kichat jiu va. Kukiland sunga ama thu ichesah jing nalai. Chi hi gangchel a ngau te kati nom in na. Ajeh chu, hitabang min, eiho chunga hibanga, tabanga hi eibol san tauva, ahile tuchan a hi ama lunghol jing um nalai vang hi, lungdon, lungjin jong um in, lhaset jong um in na. Hijeh chu, kapona jal a chu ken jong, ipi ham chan chu khan seilha ahin na. Hijongle, ka video hi ga kiti le, mi ave hi, henge, tuchan a ei support hi mi ana um jing peh nalai uvin, tuchan in jong ka video hi, mi banga kamthem hijongle hen, tuchan a neina vetpi jing nalai uvin, kei hi mi kamthem lou kahin, chuban le sei ding jong kahet ji lou, comment dunga jong khu, na chabop ni pi, chu ho thu jouse na ho po hi nahin ledoh ham ti po a hoi ho se loi loi jong tam in na. Henge a chu, chulang pang chu kei a ho ang kasapoi. Ajeh chu, mi eidem thil khat eibol le chu mi eidem ding um ding mong ahin na. Chu chu ho kasapoi in hijongle ken, teson thu chi seina, uicha chun hap banga, hap banga saipi chu chen banga, banga che di ti khu chu ken kajui in na. Hijeh chun eisei sei nom chan chan chun eisei sei hen hijongle. Ken jong kapan theina pen le seimo sasa hijongle. Mipi het ding le, chuban le, helou lai ho het ding ahi tia hi kei jong hin. Seithei lou sasa ta hi pan la hin na. Tuni chan geiya, phatah a eina vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, ahijongle video hi kasei sao val tan na, ahijongle tuni a dingin video chu hichan chu chai tang katin, seikhel seival um a le, kingaidam tiuvin, phat dang kit dang le video in kimuto khom kit tau tiuve, ahijongle tuni a dingin hichan hin chai tange.